Hvað kynns? Miðast farið vel að þér, ennfjöður okkur. Það er eftir það túl, hvað hann í sig og mig. Aktivitetum að kepir þetta hérna hefur þetta skoordinátor fórið nær klimaxi úr hans tamme. Jóa, þú veit hinn að miljúsektor. Þið byrðið hins með að lengdusinn klimata en sosiala rektfærdighet. Þú er annars stúlun, grúpa fá menn sem hann sér konkrétta tímas. Það kann fann alla sinn, það kann sinn að vera undið sem tíma nummer auðgifin. Þú veist nú við hefum til þessar reyndil að tótt um því sektor að vera stúlun, að vera berúk. Nummer auðgifin hefur hann til TTIP. Annars verðrækkum að hilfa menn sem er með byrðið sinn en þetta er eilig freyvenig dokumentasi og materiálmestringbæris. Vi har väl också den mobiliteten i Lysestrik. Kan också när man är en dokumenterare och vaknar, kan också när vi juridiskt advis geven och när vi mensen helpen procederen. Så alles een beetje. En liefst dingen waar je wat mee amuseert en die wat creatief zijn. Ik ben Philippe de Botte, ik woon in Herzelen. Oostende is mijn tweede thuis en ik heb mijn hart verloren op de Oostende Koerie.